Hello, how are you doing today? Hola, ¿cómo estás el día de hoy? Are you doing okay? ¿Estás bien? Are you ready for another lesson? ¿Listo para otra lección? I really hope you're ready to learn some more. En realidad espero que estés listo para aprender más, because today I have an interesting lesson for you, porque hoy te traigo una lección interesante. In today's lesson, en la lección de hoy, I'm answering a question in regard to the sound of the vowels. Voy a contestar una pregunta en relación al sonido de las vocales. Y esta explicación va para Alex Aguilar Valle. Alex desea saber si hay reglas para pronunciar las vocales en inglés. Otro tema súper interesante. Y si tomas nota de este contenido y la explicación, en parte notarás cómo tu pronunciación puede cambiar gradualmente. Así que vamos a ponernos cómodos para que empecemos con la explicación. 1, 2, 3, let's go. Are you ready? ¿Estás listo? We're going to get started right now. Vamos a empezar en este momento con lo siguiente. Toma nota. Está lo que es el sonido de las vocales corto y el sonido prolongado, es decir, el sonido largo. Ya te voy a explicar un poco más con ejemplos a qué me refiero. Iniciemos por acá. Mira esta palabra. Esta palabra en español significa gato y se pronuncia como cat. No cat, sino cat. Cat. La letra A se pronuncia como cat, cat. Sigamos ese mismo ejemplo con la siguiente palabra. Ask, cat, ask. Vamos con la tercera. Dad, ¿ok? Gato, preguntar, papá. Vamos a pronunciar nuevamente. Cat, ask, dad, ask, cat. Perfecto, entonces ese es un sonido de la letra A corto, es un sonido súper corto que casi ni se nota y en parte eso también se conoce como schwa. Yo hice un video anteriormente donde te explicaba un poco más acerca de lo que es el sonido schwa, pero bien, no nos vamos a enfocar en eso el día de hoy, más bien en lo que es el sonido y cómo diferenciar la vocal corta de la vocal extendida o la vocal larga o prolongada. Vamos con la siguiente letra que sería la E. Let, pet, red, ¿ok? Si notas el sonido de la let, pet, red, pet, let es un verbo que significa permitir, pet es mascota y red es el color, obviamente eso estoy seguro que tú ya lo sabes, el color rojo, ¿ok? Ahora vamos con la letra I. La letra I sería pick. Cuando tú veas que hay una letra I, eso es como un tip de pronunciación, esa letra I la baja de una manera tan corta que casi ni se note, que pareciera que estás pronunciando la letra E en español. Pronuncia conmigo, di pick, pick, recoger. Vamos con la siguiente, pig, este es cerdo, nota la diferencia. Pig termina con K y este termina con G, pig. Ahora vamos con el tercero, lift, levantar, lift. Si notas acá el sonido de la I es corta, di conmigo, lift, pick, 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 pig, pig, lift. Entonces acá la idea es que notes que esa letra I no es prolongada. No vas a decir pick o pig o lift. No, ¿ok? Vamos ahora con la siguiente, la letra O. Hot, hot. Top. Love. ¿Ok? Nuevamente. Love, top, hot. Caliente, top es encima y love es amor. Entonces acá, love, el sonido de la V, la E no suena. Love. Top, hot. ¿Ok? Perfecto. Ahora vamos con la U. La U sería cut. La U con la O se parece el sonido, pero no es el mismo. Nota bien. Cut, but, bus, ¿ok? Practica. Bus, but, cut. Cut, but, bus. Cortar, pero,
bus, ¿ok? Entonces, si te has dado cuenta, acá tenemos las 5 vocales y es un sonido corto, es un sonido schwa, es un sonido que no se diferencia casi a simple vista. Entonces tú tienes que prestar atención y practicar ese sonido. Entonces por acá yo traté de proporcionarte palabras que son comunes para que tú las relaciones. Y por ejemplo, si quizás no sepas la pronunciación por decir de esta palabra, pero sí sabes la pronunciación de esta, entonces tú relacionas. Ah, ok, esta se pronuncia, la I se pronuncia como acá, pig, lift, ok, perfecto. Ahora vamos con las vocales prolongadas, las vocales largas. Vamos a notar por acá la diferencia. En este particular, acá lo que se dice es que la vocal se va a pronunciar meramente a como se pronuncia en inglés, es decir, A. La letra A es A, la letra E es I, la letra I es I, la letra O es O y la letra U es U. ¿Ok? Entonces, en la vocal prolongada, básicamente se pronuncia como tal. Y la siguiente letra o la siguiente vocal no se pronuncia. Vamos a ver este ejemplo. Di make. Si notas A, make, la S no suena. Make. No decimos makey o make, sino make. ¿Ok? Vamos con la siguiente. Rake. Igual, la E no suena. A, rake. Acá, rate, rate, ¿ok? Nota que la E no suena. Di make, hacer. Rake es un verbo que se usa para limpiar con un rastrillo. Cuando tú limpias, por ejemplo, afuera las hojas, rake, rake, ¿ok? Vamos con rate, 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 ¿ok? Rate es una palabra que tiene diferentes significados. Se puede interpretar un significado común, es por ejemplo, es una tasa. Cuando se habla de interés, cuando estamos hablando de dinero, de cuestiones bancarias, entonces rate es como una tasa de interés, ¿ok? Ahora, notas que siempre hay excepciones, por ejemplo, y es por eso que acá al lado te detallé esta palabra. Entonces, tú sabes que esta palabra se va a pronunciar como, la A se va a pronunciar como tal, A, make, rake, rate, pero acá no vamos a decir magic o make, sino que acá se pronuncia como magic, magic. Esta es una excepción y esta acá se atribuye a la pronunciación de la A, de la schwa. Acá decimos magic y la I corta. La I corta, la I corta, recuerda, magic, magic, no magic, sino magic, ¿ok? Mágico. Vamos con la siguiente. Ahora acá tenemos la letra E. En inglés se pronuncia como I, ¿ok? Entonces acá nos vamos a dar gusto. Acá tiene que ser una I prolongada. Decimos feel, como que estamos diciendo I. Acá es I corta, E. Y acá es I, feel, sentir. Beans, frijoles. Teach, enseñar. Entonces, nota que la siguiente vocal no se pronuncia. Feel, beings, la A no se pronuncia. No decimos beings o base, no. Beings. No decimos th o, bueno, no se me viene alguna otra manera de cómo pronunciarla. Decimos teach. La A no se pronuncia, teach. Es decir, la segunda vocal no la estamos pronunciando, pero están las excepciones. Entonces aquí decimos feel, beings, teach. Nota que es I. Feel, beings, teach. Pero no decimos acá peer, acá decimos pair, pera, pair. Excepciones, cosas del idioma, y en inglés abundan las excepciones. Entonces, posteriormente yo te voy a hacer otra explicación, otro video donde te voy a hablar un poco más de las excepciones y los diferentes sonidos, porque lo que es la pronunciación no acaba acá. Esto es solamente una guía para que tú la tomes en cuenta y esto te va a ayudar a mejorar gradualmente la pronunciación.
pero esto no es todo, ¿ok? Porque no hay reglas, hay guías para que te puedas guiar y luego lo que queda es familiarizarte. Entonces, nuevamente, feel, beings, teach, pera. ¿Qué toca? Familiarizarte con esta palabra y entender que se pronuncia como pair, ¿ok? Vamos con la siguiente, con la I, que se pronuncia como I, digamos, life. La siguiente vocal no suena. Y la I en inglés se pronuncia como I, life, ¿ok? Eso es sonido de la F, life, vida. Vamos con la siguiente, pie. La E no suena, decimos pie. Esto es como una torta, como un pastel. Vamos con la siguiente, alive. Nota que la I es I, live. La E no suena, alive. Y nota que acá al inicio tenemos la A. Se atribuye acá a la vocal corta. Decimos a. Cat, ask, dad, alive. Live, ¿ok? Vamos nuevamente. Live, pie, alive. Tenemos por acá una excepción, digamos, esta palabra. Bueno, esta palabra en realidad, nota acá qué interesante, porque esta palabra se pronuncia como live y también live. La I corta, ¿verdad? La I corta, como acá, pig, live. Nota que acá tenemos la diferencia de la pronunciación de... bueno, la I corta. Aquí tenemos lift, live. Esto como verbo es vivir. Por ejemplo, yo vivo aquí. I live here. Yo vivo acá o aquí, ¿ok? I live here. Entonces, para usarlo como verbo que significa vivir, se pronuncia como live, pero también se usa como, digamos, por ejemplo, cuando nos referimos a que estamos haciendo un video. Por ejemplo, vamos a decir, esta sesión o este video es en vivo. This is a live video. Este es un video en vivo. This is a live video. ¿Ok? Entonces notas que hay una diferencia de pronunciación y se pronuncia de dos maneras, como live y live. De cualquiera de las dos maneras, el final termina con de live o live, ¿ok? Que hay una diferencia, que esta es live y esta acá es life, live, ¿ok? Live, que se refiere a que está en vivo, por ejemplo, pero si fuera vivir es live, ¿ok? Perfecto. Vamos con la siguiente, la letra O, en inglés es O, y es por eso que decimos low, ¿ok? La W, esta W se pronuncia como una U, como una vocal, pero no la pronunciamos, simplemente decimos low, bajo o debajo. O, coat, la A no la pronunciamos. O, coat. Boat, barco, boat, la A no la pronunciamos. O. Low, coat, boat, ¿ok? Bajo o debajo, coat es abrigo. Boat es un barco. Por acá tenemos una excepción. Acá no decimos house para decir casa. Decimos house, ¿ok? House. Cuestiones del idioma, ¿verdad? House. Vamos nuevamente. Low, coat, boat, house, no, house. Good job. Vamos con la siguiente. La letra U en inglés es you. En ocasiones también se puede pronunciar como you. Pero bueno, en esta ocasión nos vamos a enfocar directamente a you. En esta palabra decimos use. La letra E no suena, ¿ok? Use, que es usar, es un verbo de que significa usar. Mula. Mule. Mula. Mule. La letra E no suena,
Vamos acá. La letra E no suena. Decimos U, cute. Cute es bonito. Cute. Cute. Nuevamente. Use, mule, cute. Perfect. Notan acá sí no decimos cute, cuter, cure, sino que decimos acá cutter. Este viene del verbo cut, que es cortar. Cortar, cut. Y cutter es cortador. Entonces, notas la diferencia, ¿verdad? Use, mule, cute, cutter, cortador, picador, un cuchillo, cualquier cosa que te sirva como cortador. Cutter, cutter. Entonces, acá la U hace referencia a esta pronunciación. Cut, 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 cutter. ¿Ok? Perfecto. Bien, entonces con esta explicación hemos llegado al final de esta lección breve. En otra ocasión te estaré haciendo otra explicación donde te voy a explicar más acerca de los sonidos y también las variaciones, porque el inglés es un idioma, podemos decir que donde abundan las diferentes pronunciaciones, las modificaciones y todo eso, ¿verdad? Que te puede hacer que te preguntes cómo hago yo para pronunciar todo esto, ¿verdad? Y entonces no hay como secreto, más bien es cuestión de conocerlo. Al igual que tú ya sabes cómo se pronuncia esta palabra, house, que en algún momento tú aprendiste, entonces, o esta palabra, magic. Entonces, así igual, de la misma manera como tú te vas familiarizando con la pronunciación de estas dos palabras, de esas dos, vas a ir acumulando o familiarizándote más con más pronunciaciones. Entonces, si tú vienes y practicas con esta que yo te facilité el día de hoy y luego de pronto tú ves alguna otra palabra, tú simplemente la relacionas y vas practicando y vas aprendiendo. ¿Qué más queda? Practicar, practicar. Practice makes perfect. Así que con esto hemos llegado al final de esta lección. Muchísimas gracias por haberte quedado hasta el final. Cualquier pregunta, duda o sugerencia la puedes dejar en la sección de comentarios y con todo gusto te estaré respondiendo. Thanks for watching.